Hello, muntin gamtin a um sopi u le nao, nu le pa, pi le pu te ho jouse nabonchauvin nikho pha wish kahin bol masan ahi. Amasapen in thu le la te ho isei masang uvin, amasapen in achung cheh uva nam mipi chunga kipa thu sangtah kahin phongin ahi. Ajeh chu tuni chan geiya nangho taona jal a, gamgi te ho phatecha kanga thei uva, dam le bitna kaum uva, boina thei jat chom chom um jongle, nangho taona jal a Pathen henga neitaopi jal uva, tuni chan geiya hi inam dinmun hi ijat in boi jongle, keiho hin Pathen panpina jal le nam mipi taona jal a, dam le bitna kaum a gamgi te ho kanga uva, gam te ho lo thei kalo uva, suhtup thei thei kasuhtup un ahi. Chuchu ahin, amasapen a abanna chal kit taute. Nam natoh kiti hi, dihtah a tong hon, genthei hahsatna tampi katoh uvin ahi. Amavang, nam natoh akiti vangin, alhem a tong hon, sum le pai bou aboipi uvin, nam mipi thudoh sangin, nam mipi deilam bol sangin, mipi dei bol sangin, ama lungdei lamtah, amaho kihouna lamtah a thilbol atam tan ahi. Chutah jongle ahung lhung ding 13 September tenga hile, PM pa jong hung ding ahin, akijan ahi. Gamgi a um kihi jeh hin, asung thu ho hi imacha akihepon ahi, a news ho a akimu bou hi ahin. Chutah jongle kavetna hile, Lamka Songpi titau hitin, ani nin akibangin, hiche jong hi isei kah lele ahile, ikina nom lele uvin, minin iboi lele jiuvin. Thil kigon dan ho kavet ahile, Black Day nikho ahin ahi. Hiche nikho kavet ahile, festival kin loupi tah, inam uva kimang toh abangin ahi. Athi amang ho hi isuhmil gam u hitam? Inampi uva dinga, mollemsa ho hi ihaimil uva, chutah jongle isuhmil gam u hitam? Akirep te ho, nalungmit uva nangaito khah lou u ham, ja umtah lamkai lungmol ho? Chutah jongle, alol kitan, akhut akeng kitan a, akisat chan a Phaileng mol langa, David Thek ahin, chutah jongle, U Nehmang ahi. Chutah jongle, nampi a dinga nunao chapang ka ogin te ho hi, avela nangai ngam kit nom ham? Hitobang genthei tampi ito jing laitah uva jong hin, inam sung u hin, inampiu hi, lamkai dihtah ineilou jeh u hin, inampiu hi kichepna changa nei hi, atam cheh cheh, atam cheh cheh tan ahi. Akisuhkhom poupou va ahile, thilpha bol sanga, nam issue ahoi lama sei sanga, round table tou lele, ju kichoh khoma, don khom lele. Hiche chun ba nam dinmun ipi ti nam issue ho ba phatecha isei thei uva, nam ngailutna ipi ti inei diu ham? Gamgi ngah ho hi ve, nei ve uvin. Kagenthei hahsatna katoh te ho hi, sun le jan a kichol louva, duty kabol uva, gim genthei hahsatna tampi katoh uva, nunao chapang lungmonna ding ahipou le, tia pan hala kalah uva, gam le go huhna dohna ding ahipou le, tia pan hala kalah u ahi, ahi. Abula kasei bangin, nam natong kiti chun, nopsahna hol lou ding ahi. Nam natong kiti chun, genthei hahsatna tincheng ijat in um jongle, palgal kai teitei ding hi, imoto u hisah ngai in ahi. Eima lungdei, eima dei cheh a, thil igot teng ahile, lolhinna kiti hi umlou ahin ahi. Inam dinmun u hi kavetna ahile, mipi movement ho akiti in, ahilouva ahile, mipi toh kihoukhomna ding akiti in, hinla agenda hihen lang, kihoukhomna ding ho jouse kavetna ahile, mipi lungdei lam aum tapon ahi. SA iti uvin, gal ahung um tan, hichea chun, Meitei ho a konin, separate administration, hiche ho a kon, hiche ho chu ihin ngaito pan uvin, ihin daldoh phat u chun, date 3 May, ahilou, alhaseh a date 3 hi, Separation Day, ahilouva Remembrance Day tin imang uvin ahi. Hiche iman ho chu ipi jeh a iman u ham, ajeh neiya iman u ahi. Chutah jongle hichan chu nanga kit u hitin, achesa phat, Milong gal, Ukeng ne te ho toh ikidou lai ho, ana geldoh kit u hite. Hichea jong chun, nunao chapang genthei hahsatna tampi ana thoh in, in le lou tampi jong akihal lhan, inumei te ho jong min arep kit in ahi. Tuhin jong, tuchung gal hin jong, inumeite ho mama jong min arep kit tan ahi, asuse kit tan ahi. Ipi dinga na insunga alhun lou mana, tuni chan geiya geldoh louva, nam issue ho hi, nam dinmun hi, kichepna changa nei hi, lamkai itam u hitam. Chutah jongle, nam mipi lungdei lam bol tah sanga, eima lungdei, eima lunggot ibol jeh uva hi, inam u hi nacheh, nacheh, nacheh ahin ahi. Mipi lungdei lam ibol doh teng uva, mipi deidan, mipi movement ahung hat teng ahile, lolhinna hung um ding ahi. Zalen gal sat un ipi ti nasat uvam. Avel a, ivel vet kit diu angai jin ahi. Abanin, step khat nachal be kit u tin. Inam dinmun hi lungdon jong aum mamai. Chapang cha kahi, akhen khat in sei ahile, nam dinmun sei dingin nakilom poi. Nang chapang sei dingin tin agel uvin. Nam dinmun nam natong kahin, tua kasei louva ahile, kathi tengle kasei ding ham. Seithei phatna sei ding ahi. Mi douma ana kasei ahipon, inam dinmun ikhahdoh nadiu khah uva ahile tia kasei ji ahin. Kasei nompi pen khat chu tu point a pen chu. Kuki gam sangin, gam le go sangin Kuki ingailu jouvin, gam le go sangin Zomi ingailu uvin, gam le go sangin iphung le chang ho hi ingailu uvin, gam le go sangin ajat jat hi ingailu uvin. Kuki toh Zomi versus danin ichena kom u aum jiuvin, hiche kah lah a chun Thadou toh Kuki jong hi aum. Akikhen theilou ihi cheh uve. Kuki abahkai a ikikhaina u khat ahi. Zomi jong isopi ho kikhaina khat ahi. Aboi poi, aboi ding khatcha aumpoi. Mina boi angaipoi. Min chu ihin peh thotho diu. Pathen koma itaova, Pathen henga hapanai pa, ijon iteng uva ahile, min kicheh Pathen deipa chu hung hidoh thotho ding ahi. Tuhin, ivetna hile, isopi ho, Zomi ho toh ikiboinau tampi aumin, Thadou jong, kei tua kapao hi, Thadou chu ipi chom ham. Tua kapao jong hi Thadou pao hila, Kuki pao hila. Ipi dinga achoma kitum lah i um teitei u ham. Hiche sanga chu igam le go ihuhdoh diu, in le lou kihal te ho hi ihuhdoh joh diu, nunao chapang gentheina te ho hi ikiledoh sah diu, nunao chapang aka a, nun acha akouva, pan acha akouva, pa in aji le cha ahol. Hiche ho jouse hi tua khanga hi eihon isuhthip phat u joh ahitan, hinlah ikhangdoh pouve. Eiho kikah lah in lungthim hoilouna aumin, eiho kikah ikitat tutu jing uvin, mi isopi ho veuvin, ichenkhompi u nai ve lau. Ahilou dikhat sasa jong min akikailutna, asopi a kikailut in. Eiho te chu ahi dikhat jong ipam pei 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 uva, ipam pet pet pam pet uva chaina le manggam mang ji ta ahi. Hijeh chun mi bel thei khat nam khat ihina diuva chu mipi lungdei lam jong ibol u ngaijin, Pathen lungdei lam jong ibol ngai uve. Tuni chan geiya tao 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 jing ho khu napachat lou u ham? Amaho jal a inampiu dam hamham ahi. Tutilouva inampiu hi gaosap chang ding nam mite ihiuvin ahi. Ihamdoh le Pathen itiuvin, kei ti mi ti itoh teng uva ahile, Pathen nang ana kikhendoh in ti tabang ahi ngen tan ahi. Hijeh chun sopi u le nao kasei nompi pen tah khat chu, Zomi hihen lang, Thadou, Kuki, Hmar, akoi koi hijongle ibon cheh uva hi kikhen thei ihipouvin, nang napao jong kei kin kahet thei, kei pao jong nang nahet thei. Hichu chun ipi vetsah ham sopi hin. Gamdang na, mundang a um ho akikhen pouve. Hiche ichennau gamsung Manipur a um ho hi ipi tile eiho ikikhen teitei u ham? Ilungthim u hoilou jeh ahi. Hoiche chu ham Christian ihinau, Christian khat ihina diuva ilolhin lounau hiche khat chun. Itaova ahile, van le lei kithing leuva itaova, lhisoh puma itaova, ihung potdoh teng uva ahile, phung le chang jat le nam kikah ikiboi jing te ho hi lungset tah in gatao hite. Kikhen thei hipouve itiuvin, ikikhen uvin, mi akipunkhom le ahat in, eiho ikipunkhom le ikina lele u jiuvin ahi. Chutah jongle aban step in sei kit tang kating. Hiche ho jouse boisah ji hi ipi ham itile, social media a hangsan ho, social media a thu hoilou post, fake account kihon a, jat le nam phung le chang kikah a tat mi tat tutu jing ho, na ngaikhah uva ahile, hiche ho nangho jeh tahtah hi, inam sung hi natna kibe kibe cheh, kitumona ho jong hi social media warrior ho nahiuvin ahi. Aphachom dinga, nampi a dinga na itoh u ngaijin ahi. Aphachom lou ding khat na, na itoh ji tahtah uva hi, inam sung hi kinah kibou, kiphun hung um kha ji ahi. Hijeh chun maban joh a phatechan nampi natong tau hite. Dihtah in nampi natong tau hite. Gamgi ngah ho hi nei ve leu chun akah Hmar um, Vaiphei um, Gangte um. Chutah jongle phung le chang, jat le nam jong i kikimna kom jong um in ahi. Hinlah hichea in duty bol hon genthei thoh khom hon kilungtoh tah in nampi na akitong khom in, nang hiche, nang huche akiti pon, akine khom in, akitong khom in ahi. Tua social media ho chu ipi jeh a ana kilungto thei lou ham iti ahile, na lup pom uva, na nop tah a mi na dem uva, na seiset uva, an neh koma mi na seiset ji uva chu mi lungnatna thei na seidoh kit ji uva. Chutah jongle keihon duty ka poh poh vang uva, keiho sanga nanghon thu hoilou khat na sei kha uva, social media hoilou khat na sei kha ahile, hiche chu nampi natna asodoh thei joh ahi ti chu kahin sei in, lungset tah in maban a ngah uvin. Na ngah u lou uva ahile i nampiu na cheh cheh ding ahi. Social media hansan angai poi. Mihem in i duty kihet ding, mi duty chan gei i boipi teng ahile losapna ahi ti chu ahin ahi. Hijeh chun achaina langin hin sei tang kating. Tu dinmun a hin i gamsung u hotling PM pa hung ding atin. PM pa hung jongle i nam dinmun u phatechan geldoh u hite. Ama i genthei lai toh uva hung lou pa tua hung gu chu iti dinga loupi tah a i lem got uva, i nam dinmun uva athi amang te ho jouse sumil liu go a hinkho i man got u ham sopite ho? Tu hi i nam a diuva ha pan a i pan uva boycott ban i bol thei lai u hi, i lutsah da thei lai u ahi. I kilungkhat nau mi vetsah thei ahi. Tua akhenkhat in ajat jat lama a welcome got chu. Tuchan geiya hiche kahin sei chana sopi Gangte student ho jana sangpen kahin peuvin ahi. Na jao lou, na panlah lou dan, got dan ho kaven, kajana sangpen kahin peuvin ahi. Adang ho ipi itiu ham? Na sopi, na u, na nao, athi amang tampi um laitah jong, nanghon hiche i boi laitah uva eidon lou pau koma cultural dance na tho got u ham? Ipi ham aphachom ding? Ipi ham i nam a diuva ahin aphachom ding tu dinmun a? I boi laitah uva, athi amang ijat um lai uva, in le lou tampi kihal laitah a jong eidon lou ho tua ahung got a hi thupi tah a i lem got u. I nam dinmun issue hi achavei e ti kati nom in ahi. Hijeh chun mabana kilungkhat taute, kipumkhat taute iti jongle, kipumkhat theilou, kilungkhat theilou. Gam le go ngah a, panha lah a, akilah chan a, angol toh kikilou cheh cheh, angol toh kikilou cheh cheh. Insung dinmun i vetna hile hahsa cheh cheh. Tu dinmun hin jong nampi hotling, SoO agreement jong hi soi kai tauvin. Ka pohnat tah khat chu Manipur integrity, Manipur keh theilou ding kiti pen khu hichu ka pohnat pi pen ahi. Chutah jongle KZC a kona free movement um ding kiti pen jong, amasa chung lahdung hon gari chu free in hitin lhei lhei ji jongle jat dang nam dang ho ahin. Tu dinmun a free movement chu eiho kampau in vang, eiho a kon in vang, noppina vang i neite ho hi ka lung adong thou ve. Keihon genthei hahsatna tampi ka to to diu, ka thoh thoh diu, ulsa longa hung na ka toh diu, ulsa longa duty ka poh diu, jana jong hah khovah liu vang ka kum le abui le kiumna koma um jeh a jong tu dinmun a i nam dinmun u hi chavei deh a um hi ka lainat ahi. Khaiye, kilungkhat taute, kipumkhat taute, nampi gal i jona diuvin nang kei ti aumpoi. Thakhat in pang lok pakhan lakhom tau hite. Nampi mina Molemsa ho jouse jana sangpen kahin pen ahi. Chutah jongle sopi u le nao gamgi ngah a, buffer zone a um a, tuni chan geiya tanglouva um ho jouse jong jana kahin pen ahi. Themjil hi ho jong, chutah jongle nampi a dinga sum le pai lo a, company a natong hen lang service ho jongle nabonchauva nangho panlahna jal gamgi ngah thei, ka jana sangpen kahin pen. Hijeh chun ibonchauvin panlakhom u hitin, kithokhom tau hitin, kidem kiseiset toh pailha tau hitin, nang kei tin kikhen tapon, ibonchauva thakhat ahi ihiuve. Hijeh chun nampi a dingin galjona inei tokah seh hapan utin, kachim tai ti thei ihi naipoi, kachim tai itiuva ahile, maban kit ding le min itha kit diu, min numei te ho in suhset kit ding, in le lou hung kihal kit na ding dinmun naicha um ahi. Hijeh chun kilungkhat utin, ikipumkhat u tenga, Bible in Sam in, ven sopi le sopi kipumkhat a achenkhom te iti phat a pha a lunglhai um hitam ati bangin, eiho jong kipumkhat ute. Chuteng le min igin diu. Eiho dinga lunglhai um intin, mi dinga gin le ja i um diu ahi, ti chu ahin. Achaina pen in, lhinglel lhasam hatlou kahiuve, gamgi ngah ho hi, nachate ho hi. Taona neihin geldoh jing uvin. Keihon jong nangho dingin taona kahin manpeh jing uve. Gamgi a kaum man uva taona mang louvin neigel uvin natiuve. Jingkal nilhah a maicham kakisem u ahi. In a kaum lai sang uva maicham kakisem tamjo u ahi. Hijeh chun nampi mina molimsa ho hihen lang, a insung mi adalhah te ho le Pathen lungmonna, lhamonna pe hen lang, nanghon lunglhadai vang lunglhadai hih uvin. Nangho mina nasopi naunau athi amang ho jong chu keiho dinga kasopi kau kanao ahi. Hijeh chun nampi galjona inei tokah chun lunglhadai louvin nampi a ding panha la in la jing tau hite, kakipah e.